Devota amenye Imana nkaba nkorera muri Nankatara muri zone centre. Ese abayezanye. Dusoma ijambo ry'Imana riri muri Ezekiel 47. Turasoma imirongo mikeya guhera kuri 8 gushika kuri 10. Tunyarutse n'urupapuro rwa majana 956. Ezekiel 47 ku murongo w'8 gushika ku murongo w'10. Dusome avuga ngo maze arambarira ataya amazi atembera iburasirazuba azomanuka mu kiyaya Araba arinda ashika mu kiyaya c'umunyu niyashika muri ico kiyaya azokiza amazi yo muri ico kandi ahubwo ruzi ruzoshika hose ikintu cose kizima gikunda kunyogomba mu mazi kizobona uko kibaho kandi hazobamo n'isinzi ry'amafi ryinshi kuko ayo mazi ashitseyo kandi amazi yo mu kiyaga azokira ikintu cyose kizima kibone uko kibaho ahubwo ruzi uzoshika hose sinashimwe bindi ndabivuga mu ncamake nayo majambo uyu mukozi w'Imana Ezekiel yajanywe n'umumarayika aramujana kugeza ahantu ku ruzi ngo arapima bwa mbere ubwo ruzi ngo rwamugera ku birenge arasubira baragenda imbere arasubira arapima urumugera mu mavi arajabuka bararengana bashitse imbere arasubira arapima uruca gushika ngaha mu gikenyerero barasubira babandanije bashika imbere ngo hanyuma ngo apimye ngo asanga n'amazi amurengera ngo atoshobora kugendwa n'ugutambuka n'amaguru ngo yacagenda yoga. Haleluya. Ndabifurije mwese uyu munsi uru ruzi ko gotemba rugatembera mu mitima yanyu. Hariya muri Yohana igice ca 4 havuga ngo unywa kuri ayo mazi nzomuha. Yari Yesu abwira urya Musamariyakazi ngo unywa ku mazi nzomuha ngo ntazokongera kugira inyota ukundi. Haleluya. Hanyuma hariya muri Yohana 7 umurongo wa 38 havuga ngo ubwo ruzi ruvugwa ngo yari mpemu yera. Hanyuma Yesu amaze kubitomora atarahagarara asemerera ati ufise inyota nase kuri jewe anywe. Haleluya. Nayo majambo n'amajambo yo kuri mpemu yera. Aha tugiye mu by'impemu uru ruzi ruvugwa ni mpemu yera. Muri Ezekiel twabonye ngo ubwo ruzi aho ruzoshika ngo ikintu cyose kizima ngo kigenda kibaho etre vivant ngo kizoba kizima. Amen. Ngo kandi ikintu kiba muri ayo mazi ngo kinyogomba ngo naco nyene kizobaho. Amen. Kandi murazi yuko ikintu kinyogomba mu bisanzwe ikintu cy'ikinyantege sija none ikintu cy'ikinyantege utoshobora kwikora ngo utume igikorwa. Erega muri ino minsi abantu benshi bameze nk'abanyogomba, abantu benshi nkomeze ni nkeya, ariko uyu munsi Yesu aravuga ngo ufise inyota naze anywe. Hanyuma rero aha hepfo kandi havuga ngo ikintu cyose kizima kibone uko kibaho ahubwo ruzi ruzoshika hose. Ubisanzwe uravye amajambo nuko ari maremare ngo yatembera ngo ahantu mu kinyaga c'umunyu, la mer salée canke la mer morte. Muzorabe kuri carte uzoca muzibona. Kandi izo mer nazo ni Sodomu na Gomora. Imana imaze kuha ibihano bijya bisagara byaciye bicika, kimwe gicika une mer morte, kindi gicika une mer salée. Ni kintu cy'ivyunyu bimeze uko nta kintu c'ikinyabuzima kibamo carapfuye, ariko ngo ayo mazi niyatemba agashikayo ngo ibintu byose ngo bizoca biba bizima. Aho mpemu yera ashitse ibintu biba bizima. N'ivyari vyarapfuye birazuka, n'ivyari vyarabaye iby'intege birasubira ngo bikabikomeza. Yesu uyu munsi adutumire mpemu yera kugira ngo dushobore guhagarara turabanyengomezi, dushobore guhagarara neza dushingira intahe izina ryiwe. Hepfo gatoya ngo kandi ivyo biyaga ngo amafi azoba menshi. Niyo mpemu yera yashika mu mutima wawe abantu ntankeka bazobona ivyamwa vyawe. Ngo abarovyi ngo bazogenda ngo bahagarare ku nkombe ngo bace baroba amafi. Amen. Bace baroba amafi. Nibazokwirwa kuca ngo oya
uzokwandura niwuzura mpwemu yera bazokuryako uzokwama imbuto ziribwa abantu bakubonye abantu bakumvise bazorya bahage. Haleluya. N'aya majambo uyakire uyu munsi mpwemu yera yururuke. Imana idutumire mpwemu yera yururuke. Muri ryo byavuze ngo umubiri wawe uwiyugurize maze rero kunyuguruza usukemo mpwemu yera. Yesu nabamugisha. Ushimiye urakoze kuri aya majambo, ushishikare kuyahezagira, ushishikare kuyashitsa mu mitima yacu, ahari ibinyantege ntibibe bizima, ahari gukonyera uhongera inkomezi, ahari kugenda umuntu akwega amaguru uhasubiza umuriro wa mpwemu yera. Turakwinginze mu bubasha n'ubushobozi bwawe mwami, udutumire uruzi rutembe ruhitanisha ibitagira ubuzima tware, hanyuma habone kuza iby'ubuzima. Urakoze mwami Yesu, turagushimiye, uhezagira ibiri inyuma, tubisenze mu izina rya Yesu Kristo. Amen.